Le Pathian thu in thazaang lak kan la sal kei uh. Tuni tiang online ih sermon tawi kan thlahmi rak ngaitu, feedback in petu nan zate parah Pathian thluasuahnak lo pe seh. Lungawi a rak ngaitu nanmah hi kan thazaang nan si ti khal kha run rel tel bet ka duh. Tuihsun ih kan ruah tlang ding ih ka duhmi Pathian thu cu Khristian nun hi nun pangai men a si lo, natural nun men si lo, supernatural nun a si timi hmangin Pathian thu kan ngai ding ka duh. Isaiah 40 cang 28nak in ka rak siar ding. Isaiah 40 cang 28nak. Nan thinlung in nan rak thei lo maw si? Nan hna in nan rak thei lo maw si? Catuan Pathian Jehovah, leilung deng tiang ih sersiamtu cu a hnang dah lo ih a cau dah fawn lo ti hi. A thil theihthiam zia cu hmuhsuah ding rual a si lo. Anih in a hnangmi pawl hnenah thil ti theinak a pe ih, cahnak a nei lomi pawl hnenah cahnak a ṭhangter. Mino pawl hnangin tlu hman hai sehla, tlangval pawl tlu thlepthlep hman hai sehla, Jehovah beiseitu a hngaktu cu an thazaang thar an ngah ding ih, muvanlai bangin thlai an zam so ding. An tlan ding ih an cau lo ding, an feh ding ih an hnang lo ding. Thuthianghlim thluasuahnak petu Pathian sunglawi sin seh. Amen. Hitawk zawnte ah an tlan ding ih an cau lo ding, an feh ding ih an hnang lo ding timi ṭongfangte hin thazaang pek aw ka duh. Mi tampi in Khristian nun kan timi hi Pathian in kan ti thei lo dingmi in fial lo tiah kan ti ṭheu ih, khatlam zawng ih vun zoh cun a dik zet a bang. Asinain Khristian nun hi ṭhate kan zoh si len, hi minung cahnak men ih kan ti thei dingmi hi Pathian in fial lo. Thuṭhimnak ah lungawi uh a ti men lo, lungawi ringring uh. Na ral a rilrawn le rawl pe aw. A lo soiseltu pawl thla camsak awla malsawm pe aw. Na biang khatlam an lo beng le khatlam tun aw ti hi Baibal in a ngan nenmi a si lo. A taktak ih nunpi ding ih in simmi a si. Riahsiat lai caan khal ih lungawi thei ringringnak. Asile cumi cu kan tlin maw? Tlin lamlam hlah, kan ti thei maw? Ti thei lamlam hlah. Cuti si ahcun kan ti thei dingmi si maw Pathian in fial? Khatlam zawng ahcun kan ti thei lo dingmi in fial lo timi hi a tlangpi thu in kan relmi a si nain kan ruah tel ding ka duhmi cu Baibal hi ṭha tein vun siar awla Khristian nun taktak hi kan ni tlin ci a si lo. Kan minung minunnak hi tlin dingmi thil hi a si lo lawlaw ti hi Baibal kan zoh si le fiang. Lungawi phahphah uh ti sehla cu, cumi cu hi piangthar lo hrang khalah a ngah tuk. Asinain ziang thil nan ton caan khalah lungawi ringring uh vun ti cun a har tuk thlang cu. Asile cucu kan tlin maw? Tlin hlah e, kan minung sinak in. Asile Pathian in nung dingin in fial maw? Fial e. Cuti a si ahcun vun ruat awla Khristian nun kan ti reromi hi, hi Kawl dan in tabawah nun, nun pangai men a si lo. Supernatural nun, hi nun pangai lenglam ih vanlam cahnak thawi nun a si ti hi fiangtertu a si. Curuangah Isaiah hin a rak kai ngah tuk ih, Bawipa, tleirawl pawl hman an bang, tlangval pawl hman an tlu ṭheu. Asinain Bawipa hngaktu pawl cu an cahnak tuah thar in um ding ih, mupi vekin an zuang so ding ih, an tlan ding ih an cau lo ding, an feh ding ih an bang lo ding, a ti. Ka tlan hnu cun minung tabawah nun ahcun ka tlan cun a phir a suak cu bang a si. Ka tlan ih ka bang khi ziang kha mang bang ding um lo. A si dan ding hrimhrim a si. Asinain tlan rero cing ih bang theih lo timi cu vun ruat awla minung nunphung a si nawn lo. Minung nunphung lenglam a si. Cumi in a langtermi cu Khristian nun kan ti reromi hi kan suahkeh nunphung nun ih nun men a si lamlam lo. Vanlam cahnak tel lo ih nun theih lomi nun sawn a rak si. Na ral a rilrawn le rawl pe aw, na biang khatlam a lo bengtu khatlam tun aw, a lo soiseltu pawl thla camsak in malsawm pe aw ti hi kanmah hi nun pangai minung nun hin a tlin maw? Tlin lamlam a kalh zawng hlir a si sawn. Ha ai ah ha ti kha si mai minung nun cu. Asinain cui nun cu zo so tlin? Jesuh Khrih lawng in famte. Cui ruangah Khristian nun kan timi cu rundamnak ah zaza Jesuh Khrih tuah cia kan rinsan vekin Khristian nun khal hi a ngaingai cun Khrih nun zaza Khrih par ih ṭhum awk thotho a si ti hi rel ka duh. Bible kan zoh khal asile Pathian in thukam hlun ihsin a rak langmi cu Mosi hmangin Israel pawl patling hlir hman ting 6 leng lo, phunnawi hmang ngaingai, nunau le nauhak thawn minung pakhat ih hruai dingah cun a ngaihnak a um ih um lo lawlaw si khavek pawl. Goliath le David vun zoh awla an balance aw lo tuk. Minung dan cun vun zoh seh, Goliath ih kut khat lam ih ṭhuam hman dawn lo dingmi David a si. Pathian in cucu a doter kha khing song a si lo. An ti thei lo ding, an neh thei lo dingmi si a doter. Minung ting tel lai Midian ral, minung 300 te Gideon le a ralkap pawl ih a doter ti vek tla vun ruat rero uhla, a balance aw lo lawlaw. Khing song lo lutuk si Pathian a fial. Minung dan cun atthlak a si. Ziangah so cucu a fial, ziangah so cucu a doter, khavek kha, ziangah so khavek hna kha an hmaiah Pathian in a umter. Keimah ih cahnak cun ka tlin fualfo lo, curuangah zaza Pathian lawng ka rinsan a ṭul ti Pathian lam lawng an zoh theinak dingah. Cutikah Goliath tla David a vun neh tikah, zo so David ih cahnak in a neh titu? Zohman kan ti ngam lo. David in hivek Goliath ral, mi ropi, mi cak, a tleirawl lai si ral do ringring, ralthuam le David ai nei tam sawn. Cumi rori David in a vun neh timi cu a ni cahnak a si nawn lo. David hmangin Pathian a cangvai ti kha kan vun thei fiang ih cutikah Bawipa kan sunloih. Cuvek cu si Khristian nun, Khristian raldonak cu cuvek a si. Zumtu tampi cu zoh rero sehla, kan Khristian nun timi hi piangthar lo khal sehla, tui kan nun tluk hrawng hi cu nung thotho ding, tui kan khawm zat, tui kan thlacam zat, tui kan pek zat hrawng hi cu piangthar lo khal sehla, kan ti thei thotho dingmi khi Khristian nun ah kan neih cu. Zu kan va in em em lo, ruk kan va ruk em em lo, thangmawi lo lutuk ih lenglam ih kan um lo hi cun, kan pianthar hlan khal ih kan rak ti thei kelfang, kan nun thei kelfang nun hi Khristian nun ah kan ruat. Lenglam lang thei sual tumpi kan tuah lo hi cun nun ṭha zet ah kan neih mai a si lo. Khristian nun timi cu kan suahkeh nun ih nun pangai, kan sakhua ṭhatnak ih kan rak nun pangai, lenglam ih minung nun ih um ban lo mi nun thar, vanlam nun thar, Khrih nun a si. Cumi cu Thlarau Thianghlim lawnglawng in kanmah ah a langsuakter thei. Curuangah zumtu nun cu nitin Thiang Thlarau rinsan ih nun, Thiang Thlarau par ih ṭhum awk nun a si. Curuangah Paul in ziang a ti? A nungmi cu kei ka si nawn lo, keimah ah Khrih a um a ti lo, a nung a ti. Curuangah Jesuh Khrih ih nun a si, kei ka si nawn lo. Pathian in Khristian nun ih kan nun theinak dingah kan nun, Adam ihsi kan hringnun kha in tuah ṭhat deuh, in pin ṭhat deuh men nun in pe lo. A nun thar hlak kanmah si lo, a tharte kha si Pathian in in pek. Kedam hlun ka nei, ka pin rero ih, ka ṭhiter rero ih, hruh a tlak cuang lo. Mi in kedam thar i run laksawng cun kha ka hnawl ih a thar ka hmang. Cycle se cingcing tu le tu pin cop ṭul. Ka vun pin, ka vun hmang lawk nain a ṭha lawk. Tawkfang le a siat lala. Asinain pakhat in a thar hlak pin cop men si lo i run pek tikah a hlun ka hnawl, a thar ka hmang ih nuam tein. Cuvekin Pathian in zumtu kan pianthar tikih in pekmi nun hi kan nun neih cia, kan suahkeh nun, rem ṭhat deuh men nun hi a si lamlam lo. Kan neih dah kel lo mi thosal Khrih nun rori kha si kan sungah Pathian in pek. Cumi nun cu si Khristian nun diktak. Khami ra lang suak lawnglawng kha Khristian nun a si. Curuangah kan minung sinak hi Pathian tel lem lo khal ih kan tuah theimi rongbawl hna, kan Khristian nun pangai kan pianthar hlan khal ih kan nun pangai fang Khristian nun timi hi Khristian nun ngaingai a si hrih lo. Khristian nun cu tlan rero cing ih bang thei lo, feh rero cing ih cau thei lo. Cuti ka ti tikah rong kan bawl, kan taksa cu bang thei e, asinain kan sunglam nun bang cuang lo, cau ti um cuang lo nun kha Khristian nun cu a si. Bang fialfial, mi ngaidam ding ih bang fialfial, mi hua lo ding ih ṭang ṭengṭeng ih sunglam nun ih thip hliahhliah thotho, iksik lo ding ih lenglam ah iksiknak lang lo ding ih fun aw rero, khuh aw rero nain sunglam nun ah sa hliahhliah, khavek nun kha Khristian nun a si lo, kha kha nehnak nun khal a si lo. Khristian nun cu a Khrih rori nun kha a si. Cuih nun cu kanmah ah Thiang Thlarau in a langsuakter thei. Cumi a langmi lawnglawng Khristian nun, cumi cun ṭuan rero, tuah rero cingin a bang cuang lo. Cutikah mi in ka sim zo vekin David an run hmuh tikah David ih Goliath a neh theinak san hi cu amah a si lo, a phen ah cangvaitu um ti kha nih in Pathian an sunloih. Cumi ho khaw. Cu lo ih Pathian in David kha amah thawi kum rual aw, tum le tet le experience neih khal bangrep, tet le tum khal, cah le cah lo khal bangrep kha doter in sualter sehla cumi a neh ahcun, za ha neh deuh ke ti a si rengreng ho khaw a vun neh ih a van ṭha si mai ti men ding a si. Khrihtian nun hi van ṭhat nun men a si lo ti hi kan thei sal kei uh. Curuangah thukam hlun khal zoh sehla ka sim sal ding. Pathian in ral a rak doter tik khalah, thil a tuahter tik khalah khin an minung sinak ih tlin dingmi balance thil a fial dah lo. Curuangah Pathian in kan tlin lo dingmi in fial lo ti hi ṭong tlawn tlang lawn ah kan hmang ih, a tlangpi thun kan hmang ṭheu ih, a sual thluh lo men ding nain thuk deuh in vun ruat hman. Khristian nun hi kan tlin men dingmi Pathian in fial maw? Fial lamlam hlah. Amah tel lo cun kan tuah thei lo dingmi, amai cahnak rinsan lawng ih kan ṭuan suah thei dingmi lawng hna hi si Pathian in fialmi taktak. Curuangah Pathian tel lo khal ih ka zaidam theinak, Pathian tel lo khal ih Jesuh Khrih rinsan cuang lo khal ih ka mi ngaidam theinak, ka pianthar hlan khal ih ka neih vevo mi men kha cu minung hmai cun a mawi ding nain Khristian nun a tling lo ho khaw. Cun ka ṭuan rero si, sunglam nun ah bang fialfial ka um a si le Khristian nun a si hrih lo. Khristian nun cu si e, ka ṭuan, ka pe, ka taima, nasa takin ka bei, ka taksa cu a cau kei cu, a bang kei cu Jesuh khal taksa ih leitlun um lai ah a ril a rawng in a cau thei ti kha kan hmu. Asinain a sunglam nun a cau cuang lo. Kannih cu kan taksa hmuah cak ṭehṭeh in kan sunglam nun a cau ringring. Rongbawl rero lai khal ih sunglam nun a thup tei ro ringring. Thudang ṭha sim, crusade camping tuah rero le vek bang si, sunglam nun ih ro ringring, cah lonak ih khat thotho, mi ngaidam thei lonak, hngirṭeunak, rongbawlnak hlawhtlin deuh le sunglam nun ih porhawknak, hlawhsam deuh a si le zo si maw, a program tuahtu maw zo si maw, mawhthluk duhnak ringring ti vek thinlung a ummi hi Khristian nun a si lo. Khristian nun cu hi kan nun pangai lenglam ih supernatural life a si, mirang dan cun natural life men a si lo, supernatural a si ti hi tuizing ah a thar in kan thei kei uh. Cumi nun lawnglawng ah Pathian di a riam. Cumi cu Jesuh Khrih ih nun lawnglawng ah um. Cui nun cu Thiang Thlarau lawnglawng in kan nun ah a takin a langsuakter thei. Curuangah Khristian nun cu Thlarau Thianghlim rinsan pumhlum ih nunnak, Thiang Thlarau khat ih nunnak. Cumi cun mi a ngaidam khal a si len, amah a hahdam, a nun a hahdam, lenglam ah harsatnak phunphun a rung thleng, a run nuai, asinain sunglam nun ah cawl hahdam hi a hi. Thisual le tilet ih a nuai a then rero, a lawngtomi a then rero lai khal ih, ihthat hnangamte ihthat hliahhlo theitu Jesuh Khrih nun kha, khami kha si Khristian nun cu. Cumi rori kha hitin in sut men thei. A cucu Jesuh a si si, kannih cu Jesuh kan si lo pi. Si e, a nungtu cu kei ka si nawn lo, keimah Khrih a nung Paul in rak ti kha. Ti duhmi cu Jesuh a kan cang a si lo, asinain khai Jesuh ih nun rori kha si Pathian in pek kan Khristian nun dingah. Cumi cu Thiang Thlarau rinsannak par ih pumhlum ih kan ṭhum awk tikah kanmah ih nun si lo, kanmah ah a rung langsuakmi um tikah nangmah le nangmah hman na mang a bong ding. Thuṭhimnak ah minung dan ah mi thintawi na si. Mi in a phunphun a run lo soisel, kawhhran ah hna na ṭuan, soiselnak phunphun rung, na hngir, na leh sal lo men lawng si lo, hahdam tein ti hi a hi tein na pom thei, an ṭong nana khal hahdam tein na tuar thei, na let sal lo ti men lawng si lo, hahdam tein na um theimi kha na ruat aw sal ih, kei hi rori thintawi, ziangah maw khati in ti lai ih, ṭong lo te, hahdam te ka rak um ih, thinlung dam hi a hi ka rak um thei kha a va mak ve na timi kha nangmah na si lo, Khrih nun Thiang Thlarau nangmah ah Khrih ngaidamnak a langter pan te, khami kha si Khristian nun timi cu. Tui kan ram ih kan Khristian nun tam sawn hi cu piangthar lo khal sehla, hi tluk hrawng hi cu nung thotho ding. Piangthar lo khal seh, tui kan khawm zat, kan thlacam zat, kan Bible siar zat, kan pek zat hrawng hi cu a sakhuanak tlang khal ih ti ve thotho dingmi nun hi Khristian nun ah kan ruat ṭheu a si lo. Khristian nun cu tabawa khatlam ral nun a si. Cui nun cu na ti hal dah maw? Cui nun cu na nunnak ih lang dingin kan ti a hal ṭheu maw? Khami kha si Sam cangantu cun ṭhal caan ih sakhi in sih ti a ngai bangin, maw Bawipa, nangmah hi ka lo ngai, na thluasuah hmuh theih thil, leitlun sum le pai hi ka ngai a ti lo. A thluasuah si loin amah rori kha a hal. Cuvek ih Pathian amah rori haltu nunnak ah Bawipa in cuvek a langter. Curuangah si Stephen pawl tla Lungto ih an den rero lai khalah thih zongah Bawipa an parah hi pawl ih sualnak hi mawhphurhter aw hlah ti thlacam theinak kha tabawah nun a si lo. Minung minunnak nun ahcun a ziang so ka ti sual ih hiti in ti, a ziang ha ka parah ziang so hmuhnak ding in neih ti va ti pang a olte a si nain khatiang khal ih dam tak ih a hnukcah zawng tiang khal ih amah deng rerotu thlacam sak theinak kha supernatural life cu a si. Cumi kha si Khristian nun cu. Asinain cumi kan nun ih lang ding cun Thlarau Thianghlim ih kan nun pumhlum ih kan khah a ṭul. Cu lawnglawng ah a ngahmi a si. Curuangah Khristian nun hi nun pangai men si hlah khaw. Nun pangai men ih nitin kan nun hi Khristian nun rak si hrih lamlam lo. Khristian nun cu nun pangai lenglam ih kan neih dah kel lomi vanlam nun sawn kha a si. Cumi kha kan nunnak hmang ih a langsuakmi lawnglawng kha Khristian nun a si. Cumi lamah cun kan nun ti hal sehla Pathian duh Peter zo awla amah khai cathiam lo pai dinhmun cun ti theih ding rual lo Pathian amah a cangvai. Paul cathiam mi ropi a si nain a rawngbawlnak le a cangvaihnak hi thil thlengmi zoh sehla minung a sinak hi thil cang thei ding pawl a si lo. Voikhat cu D.L. Moody rawngbawlnak ah cathiam sang zet pakhat a va feh ih ka va zoh rengreng ti a va zoh. A thuthang ṭha sim va ngai, Pathian cangvaihnak va hmuh tikah D.L. Moody ih fimnak le thiamnak men ih tuah thei ding ci a si lo. Curuangah a phenah D.L. Moody si lo hi cangvaitu um rori ti hi ka va hmu ngah ti kha kha si rawngbawlnak diktak, kha kha si Khristian nun. Tui kan rawngbawl dan le kan Khristian nun cu ka ti zo kha Pathian tel lem lo khal ih program in in thok ih program in kan tawp men, tluang takin kan thok ih tluang takin kan tawp men. Curuangah Sayapa nan rawngbawl te nan nuam maw ti thusuh tla hi ka hua tuk kei cu. Nom hi ka hua a si lo. Rawngbawlnak taktak cu thlarau ral donak a si ruah, nuam men in min ral an do dah kel lo. Tui kan ram buainak khalah ral nan do hi nuam maw ti awla zo so ral do nuam ti dah ding. Thlarau lam ih ral donak taktak a nuam a um lo. Sinain lungawi tein kan ṭheh, Pathian in nehnak in pe ti sawn hi a si. Nan nuam maw ti suh awk. Tuiṭum kan rawngbawl cu kan nuam lutuk. Nom men hi picnic kan si lo rawngbawl cu. Thlarau ral do kan si ruangah nuam men rawngbawl kan si lo. Ral donak taktak sung na luh len na nuam men lo ding sinain Pathian a cangvaih tikah na diriam ding, na lung a awi ding ti hi nomnak hrimhrim kha kan hua si lo. Ih rawngbawlnak tampi cu kan khir, kan zuang, hla kan sak, kan tui a phunphun kha kha a ṭha lo ka ti cuang lo nain khatiang men ih tawp men ding a si lo. Hmuh thei lo, Goliath ral kei cahnak ih neh thei lo ding, Midian ral an tam tuk, kei thazaang le fimnak men ih neh thei lo kha. Cumi ding cun Pathian lam lawng zoh a ṭul thlang. Ziahtile ka hnaṭuan dingmi hi a khunghar tuk, a maksak tuk. Mi Satan kut sung rori ummi thlarau va phorh suak ding hi thil na men a si lo. Maw program tuah ih mi phurter men cu olte, Satan kut sung ih mi thlarau va lak suah ding hi thil ol men a si lo. Kanaan ram Israel pawl an luh tikah cawhnawi le khuaiti luannak a si nain ol pahlak tein an va lal zuat zo men lo. An hiti nitin an feh ti zuat zo si lo. Ral tum tuktuk, cak tuktuk an um. An ai cak hriamhrei ṭha nei, kulh ṭha nei an si. Cumi ding cun Pathian lawng an zoh ih Pathian lawng an rinsan lo cun neh ngaihnak um lo. Pathian an rinsan lawngah Bawipa anmah hmangin a cangvai ih minung sinak hi an neh thei lo dingmi kha Joshua le pawl hmaiah an ral hau ruangah a cim rupro, ral an neh rupro. Thazaang zawng ih bei awk ding cun minung le minung bei awk ding cu a balance aw lo tuk. Curuah balance hna in ṭuanter lo Pathian in unbalance hna, a buk aw ton lo hna sawn hi si in ṭuanter. A khunghar tukmi minung sinak ih tlin lo ding. Asinain cumi cun Pathian nangmah na cangvaih lo cun maw, Bawipa nangmah rung cangvaih aw, cu lo cun ti ngaihnak ka thei lo timi hna, timi nun hi si Pathian in nunter. Cumi cun Bawipa sunloih, cumi cun Bawipa rinsan lo ih cangvaih ding hi ṭih a nungter. Bawipa lawnglawng a rinsannak ah mi a luhter. Bawipa ko lo in mi a umter thei lo. Tu cu Pathian ko lem lo khal ih kan tuah thei, thlacam vak lo khal ih Pathian buan lem lo khal ih kan tuah theimi hna kan tuah ih tulai kawhhran in himi tarori kan buaipi ruangah ṭha takin kan thok ih nuam takin kan tawp ih hul le hriu, fruitful um dah lomi thil a si ringringmi hi himi ruangah a si. Curuangah kan ram kawhhran zumtu, keimah rawngbawltu khal si tling lo bik ka si nain kan rawngbawl dan zoh sal uh si. Balance men, a hi khawte si maw, hi vek men, hi cu ti luklak keng, ti vek men a si lo. A phen ih Satan pa a cak tukmi Pathian cahnak tel lo cun Satan hi kan ni neh thei si lo. A kut sung ih mi a kaihtermi thlarau tla hi olte lak a thei lo. Jesuh hman in Satan kut ih thlarau runsuahnak dingah thihnak tiang si maw thinglamtah a tuar, nauvei in a tuar a si. Curuangah tuarnak taktak thawi ral do a ṭul. Cucu nuam huahho men a si lo. Sinain Bawipa in a cangvaih tikah Bawipa ih ruangah kan lung a awi, kan diriam. Cumi ding hi Pathian in tumtahmi a si. Curuangah Khristian nun le Khristian rawngbawlnak cu pangai nun men a si lo, pangai rawngbawl men a si lo, supernatural, vanlam cangvaihnak tel lo ih ti theih lo dingmi hna, ti theih lo dingmi nun hi si Pathian in nunter. Cumi cun amah lawnglawng kan ṭul zia, rundamnak ah zaza amah kan ṭul vekin Khristian nun khalah zaza amah thotho kan ṭul ti hi a thar in thei sal in kan nun hi ṭhanghar leh sal uh si. Ngaitu nan zaten Pathian lo thluasuah seh. Amen.